Florencio. Florencio Rosario. Tapi sakit tawan dan tanay masih kami. Ada. Tak bersama. Gawin pare manitan sama. Hindi ako tuwag sa kasali sikin. Invitation. Kaya 200,000 lang po. Hindi, 120 lang ba? Oh. Dala namin. Bali, 120. Eh, nasa sikte. Batak yung 130 ba? Kamura isyong ni? Hindi, tama nilinis kayo kayo. Sige, manda sa Isyong mat si Florencio? Florencio. Ay, pero siya, alam mo, 20 siya nga lang ko. Inocencio. Willy ba? Kahapon yun. Willy. Willy, pang plus. Willy. Sabi Willy, hindi dapat din. Willy Villamil, Willy Villamil. Ikaw si kayo. Tawanin Diyos, nilawan mo kami, sari kamusulmi, tambay santamos, maray amaran ng terito, samang paminitan, sayon, pika, simi, orinan, berhen, yamapangasi, sukamaran, wahin, atayang, Florencio ng Mercedes, Yapakas kasi rawat yung palalaniro mo at anak ng Heso Kristo. Akong palaw Diyos Verbo, sukasalanan ka dyan mundo. Ontan pa kumon say pikas iben ko madwa oy nan berhen nya manona abot yo palaraina tanat perta tanitan lan ondogat lara katawan min Diyos iktan yo palaraina Florencio, Mercedes, Serapin, tan sila, tan magnayon, tan sila, tan magnayon, yamanin daglawas, asikara, on tan pakumon, say pikasingen ko matlo, oy nang belhen, yaman kawalo, akong pala, o Diyos Verbo, ya perdonar, saray kasalanan da, ontan pa kumon, say pikasimen ko mapat, oy nan berhen, ya mapala, ya gelyo pala, inan ang napulag, sukamaran, wala udirap, katawan min Diyos, igdan nyo para inawa, sukamaran, wari, Florencio, Mercedes, Serapin, tan sila, tan magnayon, tan sila, tan magnayon, yamanin daglawas, asikara, ontan pakumon, say pikasimen ang kumalima, oy nan berhen, berhen Maria, itonton nyo para oy nasudalandan, onarapot gloria, irawat nyo para niro mo, at harap na Heso Kristo, pikasi, tayo yaawat ang dalalaot, gloria nando, ontan pa kumon, ay Jesus, yan dunod si kami, natandyanin kay rirap mo, diyadulos ya masanta, yan itong sa isang kasantosan, alaman nyo,
na nilapas ka ng sanusi at puros ay mapangasing katawan. Idahan niyo para rin awat ang glory, kamarong ilapag na rin natida. Yang inabang di mata, lanando, ontan pa kumohon. Mami wala katao, nagalang sugaran mo. On sabi si kami panalian mo, narilinaw ang dali ng atawa. Kailangan na nagwago, ikaw at sa kanina ko ang wayang pandyan mo na utang ni. Unang napamaan din ni, unang takaw ka si kami, tarang kami sa nabulag na, banyo kami ka sa Ave Maria, nang kay grasya sa katawan wala sika, bendita ka biin namin, tamindit si bungagas man si. Santa Maria, nilay Diyos ka, sa walang kasalanan, natantanan, nirasa makailangi. Katawan, min Diyos katawan, Santa Maria na Diyos, sa masinyon mapangasi, sa inyo palaran pinapangin niya masanto sa gloria, sa pinaserdan Kamaroy Florencio Rosario, Kamaroy Mercedes Rosario, Kamaruanan Serafin Rosario, Kamaroy Romulo Castro, Kamaruanan Romulo Castro, Tanta Kamaroy Lapag Darinat, Sida, Angelitos, Angelitas, Sebutang Dari, Gugaw, Yalapa, Inasang Gloria, Manay, Kumandaw, Magalang Kalayo, Sama, Espiritu Santo, Awas, Dinosinuka, Santa Sione, Sama, Tempiri, Dami Amin, Orimus, Diyos sa katawan, Mipikasi, Mipatekter mo, Paisang Kabalgay Panangasi, Kamaruanan Florencio, Rosario, Kamaroy Mercedes Rosario, Kamaroy Serafin Rosario, Kamaroy Romulo Castro, Kamaroy Ronaldo Castro, Tangka Kamaroy Lapag Daray Inaatida, Ya pinasam ya binawit sa rayan bilay, tapirdonan nyo raragaw gawaran kasalanan, Yan makatipon nilad ang ilis botawan, asing entitipon amatuan pananisya, ipasin nyo la kumoy Kamaruada at Gloria, lapod katawan tiniso Cristo. Gloria Patris, Filio, en Espiritu, y Santo, Sencotira, en princesa, en siempre, secular, seculorum, amén. Llegamos al Espíritu Santo, lawas ang lawas, ang gloria, entrega. Espíritu Santo, Jai